Kammalaartorujussuuvoq. Sisimiuni GUX-imi ilinniartut 3.G-meersut piffissami qaangiuttumi ilinniagaqarnerminnut tunngatillugu misilitsissutissaminnik suliaqarput, suliarisaallu lokalimi kaallakaatitsisarnissatsinni malittarillattaassavagut. Annguaq Lennert KTI-p misissuisarfiani danskisut laboratorium taaneqartartumi ivigassanik naatitsilluni misileraavoq. Oqaluttuaraalu Kujataani Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarnissaanut pilersaaruteqartoqarniarnera tunngavigalugu misissuerusussimalluni. Suliarisama siunertarivaat nunap qaani qinngualannernik sunnertinnikut qanoq ingerlariaaseqarnersoq paaserusussimagakkit. Unalu siunertarivara Kuannersuarni ammaassaammata qillerinermi, qillerinerit tamatigut tappioraarnartut taakkua uraniumit siaruarterneqartussaammata qaartitsinerullu kingorna siammartartussaallutik taakkua uraniumit. Soqutigisimavara una aatsitassarsiorneq pinnguliivimmat pinngorpallaannginnerani Kalaallit Nunaata sunnerneqarsinnaanera sumik, taassuminnga qinngualannerni ulorianartuni sunnerneqarsinnaanera paaserusullugu ilumoornersoq, ivikkanik naatitsinermi ilumut akornutaassanersoq. Oqalukkamimmi VVM-imi, VVM-i oqaatigigamikku puisinut taavalu avataani immap timmiaanut akornutaanavianngitsoq. Kisianni misissueqqaarnerit ukua takutissimavaat avataani nerisartut kisiisa fokuseerfigineqartut uani qillerivissami nunap qaavaniittumi nerisassat qanoq sunnerneqassanersut paasiniarusussimavara. Qinngornerit ulorianartut sunniutigisinnaasaat Aannguullu misissorsimasai uterfigissavagut. Qinngornerit ulorianassusiinik misissuerusunnerminut pissutaaqataanerarpaa nunani allani atomip nukinganik nukissiorfissuarni ajutoorneri pisarsimasut sunniutigisarsimasaat, soorlu 1986-imi apriiliugaa Tjernobylimi taamanikkut naalagaaffik Sovjetunionen atuukkallarmat tassani atomimik nukissiorfissuup qaartoornerata sunniutai annertusimammata. Tassami tusarnikuusimagatsigu Tjernobyl qaartoormat qinngualannerit ulorianartut sunniisimasut tuttut nerisassaanut. Taakkulu tuttut nerisassai radioaktivimik sunnerneqarsimasut, tuttunut nuuttarsimavoq naavinut ingerlaqqilluni. Naavaninngaanniillu tuttu qinngualannerni sunnerlugu. Tuttut nerisassai, qanormaanna ateqarpat. Orsugiat taakku toqunatik uraniumimik katersisarsimapput cesium. Taakku koncentratia tassa imaappoq akuat sakkortusiartuinnavilluni ivikkaniittarsimavoq taakkunani. Taavalu tuttut nerinialeraangamik, soorunami nalugamikku qinngualanneqartut taava nerisarsimavaat. Tassanngaanniillu aqajaqqumi sunnerneqarlutik timaat qinngualannerni ulorianartuni immertarluni. 2011-imi Japanip imartaata avataani immap naqqa sajorujussuarmat tassaarsuaqarnerata malitsigisaanik Fukushimami atomip nukinga atorlugu nukissiorfissuaq aamma taamani ajutoorpoq. Qinngornernik ulorianartunik tassa radioaktivinik siammaangaatsiarluni. Fukushimami qaartoortoqarmat, Japanimi. Japanimi. Tassa taakkua aalisakkat eqqaaniittut taamanna miilerpassuit silammut aalisaqqusaajunnaarput. Taakkulu tuneqqusaanngillat innuttaasunut. Nunatsinni atomip nukinganik nukissiuteqanngikkaluarpugut. Kujataanili Kuannersuarni aatsitassarsiorfiliortoqarnissaa ukiuni arlaqaqisuni oqallisigineqarpoq. Piviusunngortinneqarnissaalu sulissutigineqarluni. Kuannersuarni aatsitassat piiarneqarsinnaasut uraniumimik akoqarput. Piiaasoqalissagaluarpallu avatangiisinut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq Aannguup misissorlugu misileraavoq. Ivigassanut naatitassat danskisut frø atorlugit naatitsilluni. Atuarfiup pissarsiarisimavaa ilinniartitsisup uannut suliassannut tulluartillugit pissarsiarisimavai Risøminngaanniit pisiarineqarsinnaasut tikisillugit. Tassa sakkortussutsit assigiinngitsut sanasimavaat taamaalillutik taamatut inissisimatilerlugit. So. Takussutissanngorlugu qinngualannerit uumassusilinnut qanoq sunniisarnersut. Naatitassat taakku qinngornernik ulorianartunik qinngorfigitissimasuupput. Sakkortusiartortut tallimat siulleq soqanngilaq kontrolimillu taasimavakka, taava tullii 500 Gy, tullii 1500 Gy, sisamaallu 5000 Gy, pingajui 40.000 Gy, tassa qinngualannerni sakkortusiartortunik taama qafasikkiartortunik qinngualanneqarsimasut. Aannguup taagugaa Gy tassaavoq qinngorneqarsimasunik uuttortaariaatsimi sakkortussusiliineq. Siunnersorneqarpunga vatsimut naatissagikka, kisianni uanga eqqarsarlunga mineralinik pissarsiassappata aamma issumik misiliisariaqarlunga, soorlu nunamut maani nunami naatissagaluarutsigit qanoq isikkoqassanersoq takuniarlugit. Taava ikkussimavakka naasumut, naasussat ikkussimavakka nunamut qulit, assinganillu vatsimut qulit. Taava takusinnaaniassavakka assigiissusaat qanoq qaffakkiartornersut. Ullut tamaasa malinnaavigisimavakka, ullut tamaasa qaamaneq aalajangersimasoq qinngorneqartarput, iviga alliartornissaa pissutigalugu. Imi aalajangersimasoq tamarmik tunineqartarput alliartornera assigimik piniassammat. Uani siullermik takuneqarsinnaavoq sapaatip akunnerata ingerlanerani taakku ivigassat qulit qanoq allitigisimanersut agguaqatigiissillugu. Tassa imaappoq 26 millimeter, 26 millimeterimik allisimapput qinngorneqanngitsut. Qinngornerillu sakkortuut tunniunneqarsimasut naanngitsuuillutik. Taava qinngornerit sakkukinnerulaartut sakkortugaluarlutik centimeterinnarmik naasimapput. Tassa taakkua 10 millimeterimik naasimammata. Taava aamma ullormut qanoq annertutigisumik naasarsimanersut naatsorsorsimavakka. Tassalu imaalluni una aappaluttoq issumi naaniarsimanera ima portutigaaq, unalu tungujortoq tassaavoq vatsimi naatissimaneranut alliartornera. Ullormut 3,7 millimeterimik allisarsimapput, vatsimi 2,4 millimeterimik. Qinngornerni ulorianartuni qinngualanneqarnikut 1,1 millimeterimik allisarsimapput. Tassa imaappoq 2 millimeter missaannaani taamaallaat allisartut. Illuatungaani 4 centimeteringajaajussuarmik allisarsimasut. Tassa imaappoq maannakkumut qulit kateriarlugit, takissusaat kateriarlugit qanoq, gennemsnitsia nassaarisimavara. Taassumalu 26 millimeterimik allisimapput ullumikkumut. Assigiinngissutigilaarpaa vatsit 16 millimeterinnarmut taamaallaat allisimammata. Taamaalilluni nikikkiartornerat sakkortusiartornerat malillugu takusinnaasimavara aamma tassani qinngualannerni ulorianartunik qinngualanneqarnikut uku ivigassat sanngiilliartorsimasut takusinnaallugulu ivigassat paatsiveqaratik nunaqaani qipiinnavissimasut qaamanermut ingerlanatik illuatungaani qinngualanneqarnikuunngitsut qaamanermut ingerlaannavillutik qummut ingerlallutik aallartipput. Taava ullaaq manna aamma paasivara kanaartai qaqinneratigut, kanaartai ilai 10 centimeter sinnerpai qinngualanneqarnikuunngitsut. Qinngualannikullu nunamut kapputilaaginnarlutik kanaartatik unitsissimavaat alliartornertik nukissamik atornerugamikku. Taava aamma paasisimavara ivigassat pilutassartai avissaarsimanngitsut seqinermik pissarsinissaminnut nalornisutut pissusilersortut takusinnaasimavakka. Aannguup misileraanermini issut nunameersut vatsillu atorpai. Maluginiarsimavaalu vatsit qinngornernik akulinnik naatitsivigisani aamma sunnerneqarsimasut. Qinngualannerni sakkortuunik qinngualannikut tassa ivigassat akuutissaqaratik allanik taamaallaat qinngualannerni qinngorneqarnikut. Ikkunnerata kingorna takusinnaavara vatsi sungaartittoq. Vatsinut allaat sunniuteqarpoq. Aappaa sakkukinnerusumik qinngualannikuugaluarpoq kisianni sungaartinngilarluunniit. Una 40.000 Gyni qinngornerni tunineqarnikuuvoq uanilu. Taamaallaat 500 Gyni tunineqarnikuuvoq tassa sakkukinnerpaaq qinngualannerit. Assigiinngissusaa aamma malunnartorujussuuvoq. Tassanilu qinngualannerni ulorianartuni naatiniarsimagasaraluakka ivikka naanngitsoorput, putusinngitsoorput. Aannguaq oqaluttuarpoq juullikkut nalaanni Kujataaniissimalluni nunami savaateqarfimmi savallu inaanni qinngornernik ulorianarsinnaasunik malunnartoqarnersoq misissorniarlugu. Kujataaniikkama ivikkat qinnguartarsimavakka ilumut uraniumimik imaluunniit qinngualannernik peqarnersut. Siullermik sava inaata silaataatungaani uuttortaasimavunga silaannarminngaanniit qinngualannerit pissarsiarisartakkagut qanoq annertutiginersut. Taavalu illorsuup iluani qinngualannerit qanoq annertutigisimanersut. Taakkua kisitsisit takutippaat annikitsuararsuarmik, tassa imaappoq nikinganeqarpiaratik soqanngilaq taama oqarneraanni. Qinngualannerni soqanngilaq ivikkani taavalu sava inaani. Qinngornernik ulorianartoqarsinnaasunik Kujataani nassaarsimannginneranut pissutaaqataalluarsinnaavoq qinngornernik ulorianarsinnaasunik siammarterisoqarsimanngimmat. Kuannersuarnimi aatsitassarsiorluni suli piiaasoqalinngilaq. Aannguaq Kujataani misissuinissaminut atuarfimminiit akuerineqariarami uuttortaat Geiger-tællerimik taaneqartartoq nassarsimavaa, tassaasoq qinngornernik ulorianarsinnaasunik peqarnersoq uuttortaat. Geiger-tæller tassa imaappoq radioaktivinik qinngualannernik sakkortuunik malussarsinnaasoq. Tassa nalinginnaasumik qinngualannernik pissarsisarpugut seqinerminngaanniit, kisianni aamma ujaqqanik mineralinik peqaratta qinngualannernik imaqareersunik. Geiger-tællerimi uuttortarneqarsinnaapput qanoq qinngualannerit annertutigisut pigineqarnersut. Tassalu qillerinerit tamaasa qillerisup takusinnaassavaa qanoq annertutigisumik qinngualannernik peqarnersoq, soorlu ujaqqat qaava suliarisimaguniuk taava reagerertussaassagaluarpoq Geiger-tæller. Aana ujaraq qinngualannilik uumalu nipaa qaffariassaaq qanilleriarnerani. Tassa qinngualannernik peqarnera pissutaalluni. Iseqqaaratta tassa imatut isikkoqarsimavoq, nalinginnaasumik qaffallattaarluni 9 missaanniilluni. Taava taanna ujaraq qanilligakku aajuna uanngaanniit qaffariarujussuarpoq. Takusinnaavarpullu 35 imaluunniit 33 tungaanut qaffariangaatsiarsimasoq. Tassuuna paasivarput taanna ujaraq radioaktiveqarsimasoq. Qinngualannernik ulorianartunik peqarsimasoq. Taassumalu qinngualannernik sakkortuunik peqarnerata kingorna takutittarpaa radioaktivit qanoq amerlatiginersut, qaffassutigissaneraa qanoq annertutigisumik qinngualannernik peqarnersoq. Qinngornernik peqarsimagami qaffappoq. Taava una ujaraq qanillisikkakku aana qaffariarnera qullariangaatsiarpoq. Assorsuaq una qinngualannernik peqarpoq. Tassa imaappoq iviga uuma ujaqqat qaavaniluunniit iviga naasimanavianngikkaluarpoq. Tamannalu Kujataaniikkama takusinnaasarpara qaqqat naggorujussuusut taavalu qaqqat ilai naggorluttorujussuusut. Tassa imaappoq takussutissaqarpoq ujarassiuut soqutigisaanik peqartoq. Peqarluarsimavoq. Kuannersuit aatsitassani qaqutigoortunik ilaatigullu uranitaqartunik peqarnerat ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq. Tamaanilu piiaanissamik soqutiginnittut akuerineqarnissartik ulloq mannamut sulissutigiuarpaat. Aannguaq Lennartip misissuinermini nunami naasut allallu nunami uumassusillit Qinngornernit ulorianartulinnit sunnerneqaraluarpata sunniutigisinnaasaasa misissornerat taamaalillugu takutippaa, GUX-imi ilinniarnerminut atatillugu misilitsinnissaminut atugassai. Misissuinermini takusinnaanerarpaa mingutsitsisoqaleraluarpat qinngornerillu ulorianartut siammartitileraluarpata ulorianaateqarsinnaasoq. Atuarfimmut tunnganeruinnarput ukua, uranisiornissamut tunngavallaanngikkaluarput. Kisianni takussutissaqarpoq ulorianaateqartoq. Aannguaq aamma oqarpoq nuna qinngornernit ulorianartunit mingutsinneqalissagaluarpat siallertarnera pissutigalugu qularinagu mingutsitsineq nunamiiginnarani aamma imaanut siaruaassinnaasoq.